sando bai bai jani tokon bai anak ku hai pokya kam hai anu suwa su khai ke suwa ka an bagai pun hai utan da ane suya jarabaram suwa ban bagai. So takukte buksong jeng o jaga bujon ni bagai chini je mantei jeng kisi sa chuba chu khlaina ni bagai jeng tini o je dukano piasok je nangmani manei jeng paitlangnani nai tongo tamoni hinmale chini Biswajit bai ni bihik thwinai mnai Somprika Dev Burmani bujon khana klaio hingke abono jeng chini je mantei jeng a jagao je nangmani manei pairinani hinui dukano phalemani hingke norok nugui mankhana norok jodi no video no katal nai tong hingke channel o subscribe khana tapokdi hingke video no paithak jora tinai so khajani takte buksong te kaisa kok sanani hinmake miao mo video upload khaimalia aboni bagai ledengui thangka miao se upload khaina tongmani current korini bagai mobile charge bo korini bagai upload khaimalia hingke tini si bujon emne hingke mo video khai miani bujoni ekdin sikang sing thangai bongni nogo thanglai hingke takte buksong norok paithak jora tinai di video no so ani logi tongo topon bai o video no bono cover khaika motamuti hingke norok nugui manano nai tongdi norok ojaga nugui manano tabuk direct khalaisinai kosonga jagao chini Biswajit Dev borokni para thangmani lama hingkha bagan bazar lai yakhonei yang osuja pudina jekja clip phunukane khainani muchungnai bolorok pono klibe sana help khainani bagai jumnorok no lama kisa phunuknai bazarni phaite norok yang bwskango kaisa lama bupra manane lama bupra o jaga no bui confuse nangjago biango thana biango thaya abo norok no jung phunuknai kuno khaina nangya just o jaga lama bupra norok nugui mankhana yang tathani just direct suja hindi suja thangangkai no malayo yango hangkai Kolenpur rotia thangmani yango hangkai je tabuk thwinai chini takuk Biswajit chongni para budai khabangni takte buksong norok nugui mankhana thanai lama bo jaga belai khina behalang tabuk belai khina behalama norok tabuk nugui mana no jaga bike bo hekima phaino belai khina behal Bis keji tuna hintang mone aba borok gila khano ngi thangmano Takte buksong norok bukhana tini jeng Biswajit ni phaijak bobai kisa kok salaika bini hik thimani na bujon nangnai hingke abono no jeng phunukka kisa o jaga phaimani bini nogo to khajani takte buksong hingkai norok nukhana tini jeng Biswajit rikja malai khaika basini bujon thnangnai abono Biswajit tini onek kichu kok salaika da sagari go bini Binan sando bai bai jani tokon bai anak ku hai pokya kam hai anu suwa su khai ke suwa ka an bagai pun hai mai utan da ane suya jarabaram suwa ban bagai amun joto borok dekhana antir mane hai mana han kok thamak sabai man mangi tan da asa hai jarabaram suwa ban bagai am borok hai mara ya ko lorno khna chere bisa thui tongo
Ini naito. So kalian tahu tu book song, masih ni foto walk print itu baca, mau buat, masih kaje sini foto buat apa ni? Ini ni, mau buat ni nak, kaje apartment, mau itu cara baca ya, aku juga mau buat. Kamu bukai, kaje gaya aku gaya. Ini satu mana? Yang nunggu mana? Darah asik ke bahasa ini. Leoni hamzak mana kau semua tu nong saya kena dengan dia. Kalau ini mungkin nara nama bagai. Jadi foto nu print kita juga. Bahasa ini ni sekarang. Ini last foto wa delivery ni sekarang. Hospital lo sajang saat kerja selfie nama ni. Ini dia. Dia bukan apa.